Pa oan o treiñ an horolaj e tour an iliz em eus kavet ur boned war al leur. Da biv eo ar boned-mañ? Da Liza eo! Liza! Kerzh da zoier! Ha chom 'barzh ne vez ket fin en deiz! Hag edon kuit. A vijont da trouz, hein. Ben warc'hoazh seurt tadeioù kafe 'ba 'ban ti. Ha 'vizigaso avaloù dezhi, avaloù mat dezhi. Ya tad-kozh, mont o vont d'ober. Pegen brav out deuet da vezañ ar glas. Un dufadenn daon vrav e vez taolet gantañ davet ar c'houmoul. Youc'hoù laouen an holl vugale war ar ferry. Arabat ober trouz e-giz-se, eme ar bentadoù ha mammoù droug enno. Petra a c'hoarvez ganeoc'h? Ar muiañ? Ya. Ah, gant an holl, eh ben, plijet on bet kalz gant Deomp Slowly. Peogwir e voe fentus-tre al levr-mañ. Ha plijet on bet ivez gant Tadig Eizhbrec'h peogwir 'm eus kavet fromus an istor. Amzer vo? Degemerit ho kaier mat. Skrivit an deziad evel-just. Graet vo ul liesadenn. Donc skrivañ a ran al liesadenn ouzh an daolenn war ul linenn. Ret eo din mont kuit. Kenavo deoc'h tout. Kenavo. Kenavo, Denise. Laou, Laou, ar foto, Roanei da Denise. Ya, mon oran. Denise, Denise. Ar gwashañ tra eo ar brezel. Soñj 'peus, Laou? Ya. Touet? Touet. Dirazomp, laouen ha prim, setu ar oto, un den dek vloaz ha 60, bev-mik, o redek kazi. An disterañ loen, al lapous bihanañ, an amprevan o redek e-barzh ar geot. Sirius-tre on deuet da vezañ. N'eo ket forzh piv an den kozh. Un den brudet e bro Japan a-bezh evit arz an haiku. An impalaer zoken zo deuet da goulenn alioù digantañ. N'eo ket pinvidik, sot gant an haiku ne lavaran ket. Setu rizhoù Redek, Pegen start eo redek gant ar vazh ma la stoupenn. Vivet ar redadeg! Miss Redadeg!